Nginemandla ekwenta konkhe ngaye longicinisako. Lamavi ngeke uwacabange akhulunywa ngumuntu loboshiwe, noma bekaboshiwe enyameni, kepha emoyeni bekakhululekile. Futsi lokuboshwa kwakhe akuzange kwachaza simo sakhe emphilweni. Bekasolo atibona ngekhatsi akhululekile. Bekasolo atibona enta konkhe ngekuciniswa nguNkulunkulu. Ungavumeli lingephandle, lokwenteka ngephandle emphilweni yakho, li bese sewuchaza ngalo simo sekuphila kwakho. Don't allow your external to define what God can do through you. Usenawo emandla ekwenta konkhe. Sinkwa selusuku sakavuka udle lesilivi laNkulunkulu lophilako nalo liyaphila nawe litakuphilisa. Encwadzini yeMakhosi ekucala sahluko 22 simfundzile 34 ngicela sinake 35 lamuhla. Lonkhe lelo langa imphi yayibambene etulu, inkhosi yasekelwa encoleni yayo ibhekene nemaSiriya, linceba layo lopha ingati yaze yageletela phansi encoleni. Kwatsi kusihlwa inkhosi Ahabi yafa. Eyi, waze wafa kabuhlungu Ahabi. Bekunesiphrofetho besiphumile waphambana naso lebesisho kutsi ngeke abuye emphini. Lo mcibisholo lowamtfola, liBhayibheli sifundzile kutsi bewutindizela nje. Kunalomunye lowadubula nje ngoba bebangamboni Ahabi, kantsi bekadisgayizile atifihlile. Wase lomunye utsi nje ake sengidubule, umcibisholo wacondza ngco ku-Ahabi. Nkulunkulu, ngoba bekashito kutsi ngeke abuye, wawuniketa i-direction lomcibisholo, wamtfola Ahabi, ngoba bekaphambene nentsandvo yaNkulunkulu. Ungatibeki emicibisholweni letindizelako ngekuhamba uphambene nentsandvo yaNkulunkulu. Futsi ngingasho kutsi mawuhamba ngentsandvo yaNkulunkulu, kunemicibisholo Nkulunkulu layenta ingakutfoli. Khumbula, kunemicibisholo lentjuza lilanga ngelilanga levutsako yalomubi, kepha Nkulunkulu uyenta ingakutfoli. Naku-ke lengicela sikunake ekugcineni kutsi Ahabi Linceba lakhe walifihla. Wacela lomuntfu bekashayela lencola yakhe kutsi akamkhokhe. Lokumangalisako nalokubuhlungu akamkhokhanga wammikisa ekhaya ayobhandishwa. Kumbe imphilo ya-Ahabi ngabe yelula lula emalangana kube watfola kunakekelwa kulelinceba. Kepha Kwaba sengatsi bamtsatsa wa-pretender kwabangatsi solo ukahle kantsi sewulimele. Bekungasafanele abe la emphini, bekumele abe sekhaya anake linceba lakhe. Noko emasotja bekabona kutsi makangahamba batawuphelelwa ngemandla nalaba labaholako. Wase uvela a strong kantsi sewulimele wopha waze wafa. Ey sihlobo sami ungafihli kulimala kwakho mawushayekile ikakhulu ngekhatsi emoyeni. Ungakufihli kulimala kwakho. Ungophi emoyeni uze ufe upretender kungazuthi konke kusekahle. Yebo, bakhona labanye labatawutsi hhayi be strong. Nawe uzame kubonakala u-strong for bona. Siye sisho njalo, I, I will be strong for you. Cha, linceba lakho ungavumi kutsi lophe uze ufe. Lusito lwekuphila ngekhatsi lukhona naJesu utsi ngitele kutewuphilisa labanhlitiyo tilimele. Amen.